Huli sa sport na basketball, natawan ng oportunidad ang 28 anyos na si Ian E.J. Abanto Canlabo, Camarines Norte. Nakakawat na siya sa Metro Manila. Asingo niya napapaabot na bulan. Saro sa marepresenta kang Labo sa papaabot na Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg. Nung bata pa kasi po ako talagang sport-minded ako talaga, sir. Nakailigan ko talaga lahat. Ball games, kung other sport, iba-iba. Tapos basketball, nag-focus ako. Tapos naging coach ako sa Maynila, strength conditioning coach. Kaya yun, nahiligan ko siya. Ugma man ang sendang head coach na si Mel Del Rosario. Sabi niya, dakulang bagay nanggad na maipahiling ang tibay kan mga taga Camarines Norte sa kawat na basketball. Nahiling niya man kaya ang potensyal kan mga ini na makisabayan sa iba-ibang probinsya sa Bicol. Kung saan magkakaroon ng exposure, magandang exposure ng mga bata at magkakaroon sila ng pagkakataon na maipakita hindi lang sa buong Bicol yung kanilang talento, hindi maipakita na rin sa buong bansa natin na tayong mga Bicolano ay talagang talented pagdating sa sports ng basketball. Puspusa naman ang training kang Team Basod bilang paganda naman sa papaabot na liga. Aminado ang coach na si Rederick Quiñones, dai magiging madali ang saindang pag-aagihan. Urug pang nahiling niyaman na matitibay ang mga player sa ibang banwaan. Alagad gigibuon subot ninda ang gabos, ngani maging angat sa kompetisyon. Sa all towns na magpa-participate sa Ako Bicol dito sa Cam Norte. Good luck sa ating lahat. Ipakita ang galing ng mga taga Cam Norte. Sigun sa organizing committee kan Ako Bicol Cup, ugmasinda sa mainit na pag-ako kan mga taga Camarines Norte sa liga, maging ang aktibong partisipasyon kan mga coaches as in players. Laom ninda na magiging matarayong po ang liga sa Camarines Norte, siring kang duwang nainot na probinsya, an Albay as in Camarines Sur. Unang-una, syempre, gusto natin ma-maintain yung level of competitiveness sa ating palaro, which is nangyari sa Albay and then Camsor. Syempre, yun yung unang ini-expect natin dito sa Ako Bicol Cup Cam Norte Leg. Syempre, pag maganda yung laban, ay maganda yung competitiveness, mas madaming manonood, which is yung pinaka-main goal natin is matulungan din yung mga players natin mabigyan ng break. Magigirumduman, Hunyo 30 kang matapos ang Ako Bicol Cup sa probinsya kang Camarines Sur, kung sa Banwaan kang Kamaligan ang nakasungkit kang kampyonato. Asin sa papaabot naman na Hulyo 29, target na po na naman kang Ako Bicol Cup sa probinsya kang Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.